Ég segi fund settan í bæjarstjórn, þetta er fundur númer 3495 og ég ætla að byrja að leita afbrigði frá útsendri í dagskrá að taka fyrsta leiðin út af dagskrá og fresta honum til næsta fundar til sem geta samþykkt það, gefum merki. 11, takk fyrir það, þá líkur fyrir okkur dagskrá í 5 liðum og fyrst er það Austursíða 2, deiliskipulagsbreyting, til máls tekur bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Hér er liður 2 í fundargerð skipulagsráðs frá 27. maí 2021. Lögðu fram að nýju tillaga breyting á deiliskipulagi sem nær til lóðarinnar Austursíðu 2. Tillagan var auglýst 10. mars með athugasemdafresti til 21. apríl 2021 og bárust 9 athugasemdabréf, auk umsagna frá Minjastofnun Íslands, Norðurorku, Vegagerðinni og Landsneti. Þá er jafnframt lögð fram tillaga svörum við efni innkominna athugasemda og umsagna. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að deiliskipulagsbreytingi verði samþykkt með þeim breytingum að gert ráð fyrir göngu- og hjólastíg meðfram nýrri aðkomu frá Austursíðu að verslunum. Nýrri gönguþverjun yfir Austursíðu á móts við Rimasíðu og að háspínulína Landsnet verði merkt inn á skipulagið. Jafnframt er lagt til að tillaga svörum við athugasemdum verði samþykkt. Takk. Það er bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson lokið málsins og orðið er laust. Næst til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar bara til að taka undir athugasemd við það að fjölgun innkeyrsla inn á lóðinni gangi gegn markmiðum stígaskipulagsins. Vegna þess að við þurfum að passa svolítið vel upp á þetta stígaskipulag og við megum ekki alltaf láta bílinn hafa algjöran forgang í umferðinni. Umferð þessa stíga, hún fer vaxandi og mun alltaf vonandi aukast og aukast. Þannig að ég er ekki sátt við þetta og ætla að sitja hjá afgreiðslu. Það er bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir lokið málsins og orðið er laust. Sem fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt tillögu skipulagsráð og að svörum þá líka breytinguna og svörin, gefur merki. Það eru 10, móti, engin og 1 situr hjá.